Dalan, kinapudno ken biyak. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3 kan 4. Nalagaan ti batu ken darat, no idilig iti dagsan ti parikot ti kinamaag. Naranggas ken nadawol ti pungtot, ngam nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Anya ka di manen ti inaramid mo iti asawam. Nakita nga agsangsangit anapan si Mac daw. Pinagungtak taampang met ngamin. Day takay ti madiken ka. Ibagbagam nga ampang ti asawam, idinto taawan may ti madingar aramiden na. Di ka di maasan ken kwa na. Iso ti saan amasyan kanyak? Amo na amasaktanak no makisarita iti sabali a lalaki ngam aramiden na lata. Apay ko maamasaktan ka. Di mo ka di amaw, amasaktan mo ti asawam no kasta ti aramid maw. Tilaing mo nga agatap. Nadagsan mo ti riknana, no ipabasol mo ken kwa na ti di namit aramid. Basta ti kayat ko, saan a makisarita iti asinuman a lalaki? Amom ka day nga iti kastangar aramidem, mabalay na mapunas ti panagayat na ken ka. Inak agtrabaho, adamanen aramidan mi abalay. Saan ka apo mampanaw dito balay? Sa dino ko mga iti papanak. Awan kamet nga agiwayway itinuang, iso akapilitan asyak ti agiwayway itinuang. No makawayway ka, agawid ka adagos. Siyempre anya ngay kumati aramidak ijay, bantayak tinuang. Saan ka man nga pilosopo? Imbagak kaya bantayam tinuang. Makapasuron ngamin ti aramid mo. Kanayon ka lang agdwa-dwa. Agsigsigurado aklaeng. Amok ngay, no adakit di kasi narak mo dita sa bali. Ay umandar manen ti kinarugit ti utak mo. Makauma ka. Makauma ko na amta kayat mo ti sa bali. Ha? Kasta ka di? Awan ti imbaga kakasta. Sa bali manen ti adda di ta utak mo. Ay, makapasuron. Ne, di ka ba't uminom, pare? Buy-buyamat latan ti arak. Narigatin, pare. Amangan numabartek ti tao, kat adda sa bali amapan ije balay mi. Anya kuma, no adda mapan asabali ije balayo. Di damat maitaray ti balayo. Saan da maitaray ti balay mi? Ngem amangan no ti asawak ti itaray da. Apay, mayat kadimat ni bagat mo apa itaray. Kat adda kang garuden. Anya nga iti amok, pare? Saan kumakasta, pare? Saan ka no naragsak ti tao? No ti asawa, kat manangimon. Saan, pare? No di mo istriktuan ti asawam, amangan no sikat ti maawanan. Nadagsen tirik na ti maseknan. No ti asawa, kat nakaro aman nangimon. Dandanin sumangpet ni tatang, malam nga minan. Amangan no inton sumangpet kat agunget tumanen. Apay akanayon na kangaungtan ni tatang, nanang. Ay, jakman amo kinitatang mo. Kanayon lang agatap, makauma ti aramid na. Madlaw ko, kasla saan ka naragsak no dandani sumangpet ni tatang. No ngamin sumangpet, kat nakarupangat. Awan labasit, kat agunget. Sigod ka di akas jay na, nanang. Apay ang nakiasawa ka kankwana? Ay naanak ko, idi saan amatagtagari. Kasla nagsingpet. Ngem idi agasawa kamen, ay na rimwaren tipud no akinatao na. Manangimun unay. Iso ka di asan ka naragsak iti sidong na, nanang? Day tatipud no anak ko. Ipagpagapuklaeng kada kayo. Iso nga anusak ni tatang niyo. Napanan ka din ni nanang yo. Apay nga awan dito balay. Napanakinita tinwang, tatang. Inpan nasamot iti papagudan na, tatang. Nabayag ka din na napan? Nabayag mat basitan. Oh, inakman iti ayan ti papagudan tinwang. No adda ni nanang yo ijay. Apay adi yung orayan dito'y tatang. Sumangpet matlaang inton madamdama.
Kung naman nabayag basita na napan, ang mga noad na napanan na sa bali. Anya kumangay ti papanan na sa bali, tata? Isungarod ama panak tain nakitaan. Anya ti aramiden nyo ijay kasamakan. Anya jay nakita ka nang isi ti jay? Naa, awan sa bali akadwak ijay no saan apinwang. Naipulipol, iso nga inukas ko ti talina. Saan ko maapatinwang ket pagatapam. Tapno mapnek ka, ingkakitaan di takunkunam akasamakan. Papanam ngay? Agawid akon. Si kanton ti mangala di tanwang, taim may kamatlaengen. Anya? Panawan nak ditoy? Na, alangan adwata ang mangala itinwang. Imay kamatlaengen. O, di si kanti mangala, taim nakagluto. Ditakan. Sus. Oh, pinanawan naklatan. Imbaga na apatinuang ket pagatapak. Oh, sinalbag. Nuang matgayam jay nakitak anang ngisit. Unay matgayam ti kinarugit ti utak di asawa mon, Carla. Ha? Apay ana sa umday tama nang? Addaak iti asidagyo itay. Nangag ko amin nga imbagana. Ay, kas di matgayam di asawam. Ay, naibus nga roden ti anos kumanang. Jakon makaanos. Oray siyak matado kas di ti asawak. Ikosay kung tupay. Ay, pagapapaan mi akanayon ti kinarugit ti panunot na. Iso akanayon ti puon ti ririmi. Imbagman, tanaan anusam? Jakla kayat amarakrak ti pamilyami manang. No siyak ti sika, agabrod ka laangan. Panawa mo ti kasta klase ti lalaki. Addan sa kalintagam amanang. Mayat samet, tapno makaina na ti barukong ko. Kanayon ngamin anagdagsen kapo iti aramid ti asawa. Imbag pa'y di mabannog ka iti trabaho. Ngem ti mabannog ka, iti kasjay nga aramiden ken ka di asawang. Napan ka nakitsenda? Wano napan ka nakidate? Nagsaya aten no adda ko mamangidate kanya. Jay saan ko maasakit tinakam akanayon ti it den na. Oh, maduktalak lang nga dakadate mo. Aglaok ti ukis kan na ukisan. Ha? Ibirukan na mga rod iti kadate ko. Oh. Di nakman pagbalinan amaag. Saan ka di amin na maag ti aramid mo? Pagimunam amin nga angin. Maduktalak lang nga dakinadate mo ako nak. Makitam. Bayam, tamang biro kak iti kadate ko. Tapno pumayso ti kanayon mo nga ibaga. Nga dasabali iti biyag ko. Padasam! Padasam laeng. Taag piang-piang ti langit kandaga. Di ka ka di mabain iti sao ti tao? Apatinwang ket pagimunam? Asino manan tinakangiganyo iti dayta? Sakpay ket ti mabain. Daytan ti pagsasaritaan dagiti marites di tasango ti tiyanggay. Anya? Ni Carla siguro tinangiwaras iti dayta adamag. Ay, saan mo apabasulan ti asawam? Amumay tasan arumrumwar ti asawam takabuteng na ka. Nilakid di Carla tinangiwaras iti dayta adamag tatang. Makita dayja Carla. Oy. Saan mo manan nga paan ti asawam? Maumuma lang aruden iti aramid mo. Ad-adda umay. Asino kumangay tinangiwaras iti dayta no di iso? Ang empudno ka day anagimunam tinuhang. Di ta kayo manlaangan. Anya dayta sa lutsod yo. Mangibabain ka nga asawa at titiparakan ka. Alay ko. Anya ka di manan ti basol ko kan ka. Naulpit ka nga asawa. Di naklakid di ibabainanan. Apay ngayon kay nuwarwaras dita. Apagim imunak tinuang. Aglablabas kan. Kagurgora ka. Dinamag mo pa'y kumaano asino tinangiwaras sakbay nga agkabil ka. Kat no awan mo ti sabali nga akin amoy jay, no ti sikalaang. Ti ko na ma. Adda ide ti asidagta ni manang Berta.
Nangag na ti amin. Uray kadamagan. Anya? Nangagdayay at chismosa? Agkabil ka laada, agusan. Uray nalaad ti tao, numayat ti ugali na. Maator mat basit. Ngamsi ka, anyang iti pakaturam. Pati ugalim, nagalas. Darasin nyo ta pumanaw tayon ditoy. Intayo ijay balay dagiti dadakkel ko. Saan kon amaanusan ti ugali ti laad nga amayo. Kaano tayong agsubli, nanang? Ay na, adda kada kayo no kayat yun to nga umay pasyaran ti amayo. Ngam no siya, jakon kayat. Nagdagsan akan ayon ti barukong ko iti sidong ti amayo. Patuluyam ka di ti plano nga agabrod, nanang? Wananak ko. Tapno adda usarin nyo nga agadal. Intayo nga rudan, nanang. Ang mga no agsubli ni tatang kat igawid na tayo. Uray anya ter aramiden na. Sa anak apaigawid. Imbag pa'y di mabanugak iti trabaho. Ngam ti mabanugak iti sakit tinakam gapo iti kinaman nangimon na. Apay anasidngat ti balay. Kadadamat silaw iti kaaruba. Saan mo ta brown out? Tinasaya at umunagak man. I-switch ko man ti silaw. Apay nga wanda. Napanandang ta. Tinasaya at inak ijay balay datatang. Ang mga noad dada ijay. Awan ka di da Carla kan dagiti ubing dito'y tatang? Ugali ka di ti asawam ti makikaruba. Saan ka day asaan mo akayat ang makikaruba ti asawam? Awan damit iti balay. Napanandan ngay. Sa mga nupudno ti imbaga ni Dina, anakita na anaglugan da iti tricycle. Pimanaw dan. Anya? Pimanaw da kunayo, tatang? Ay saos, saanin na makanos ti asawam? Nalabas kamot nga main. Napintas ti asawam? Ang mga no isukat na ka? Ay, saan? Saan ang mabalin, tatang? Ay, ayatak ti asawak. Nupod no nga ay ayatem, saan mo ko maasaktan ti riknana? Imadayo ti riknana ken ka, gapumit lang iti aramid mau. Pare, di mo ka disurutan ti asawam. Ilepas tayo pa'y aramidan tayo abalay, pare. Inton maalak ti tangdan ko. Iso ti aramatek amang surot kadakwada. Medyo mabayag nga ron ano kasta. Nasaysaya ti kasta, pare. Tapno agbaaw ti panunot na. Kat sumurot matlaang kanyak. Balakad lang nga, pare. Saan mo unay amusmasan ti asawam? Tapno di na ikagumaan ti makarukat. May kawak unay ti kawan na, pare. No sumangputak idiya balay. Kanayon nga day jay. Ita, awanan amasang patak. Pare, ti asawa, rumbeng apatpatken kan dungdungwan. Saan kat asaktan ti riknana? Nakapasyar kayong matatang. Apay nga ita kayo lang nga imay. Wan anak, tapno agbao ti pungtot ni nanang yo. Ayan na ka di. Nabanan ijay sa bali a pagilian, tatang. Agurnong kano iti pagadalmi kadagiti kakabsat ko. Anya? Apay adi nagpakada kanyak, sakbay anapan. Kunanamat anak aginawa kano, idi pimanaw iti sidong yu, tatang. Awan kanon ti mangpaspasakit kan mga paapaken kwa na. Di nakadi kailiw ti inayo. Ada ka di rumbang akailiw na kada kayo, tatang? Apay ajak pulos makontak ni nanang yo. Di na kanon kayat ti manangimon kan naungat, tatang.
Kanayon mo mat ngamin nga ungungtan nga ure awan basol na. Atap yu laeng mat. Claire, anak. Adda ka din sa bali alalaki, tibiyag na. Di na kano kayatan ti makiasawa. Tama nga no makatumpong kano itikas kada kayo, tatang. Di mo ka dinayawit ti pamilyam. Awanin di Pilipinas ti asawak, tatang. Pimanawen, di na kano kayatin. Ay, mapalok ng tupay ti landok. Ti asawam lakit din ti saan. Anya ti kaya ti asawan, tatang. Nuagkid daw kay ti pamakawan, katagbalbaliw ka, imposiblay asaan alumukneng di puso na. Sige. Dayta ti aramida kinton sumangpet, tatang. Agbaliwak. Tapno mapasublik ti asawak. Tumawatakkan kuha na iti pamakawan. Nakaamiris akon, tatang. Kadadagsanan nga imatan ti dagansan nga ipaay ti manangimon nga asawa. Pamatag kan panagayat iti pamilya ti kasapulan, tapno ti ragsak kan talinaay iti pagtaengan kat agtultuloy. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 20. Maidap ti apoy, no maibusan iti sungrod. Agsardang mat ti panagaapa, no awan ti mamad padakas. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay anak kami suot ti asawam arimwar. Dinamag ko no asino ti kakuyog na idirimwar iti opisina da. Masurunkit din. Nakitam ka day nga da kakuyog na. Wala nang. Husto arumwarak mo't iti opisina mi. Nakitak nga adda kagiddan na arimwar iti dakkel arwangan. Anya ti insungbat na ididinamag mo. Di na kano ammo. Tanagranada kano arimwar adwa. Kasta ti rason dagiti lalaki. Isungarod ang masurunak, nanang. Si putam ti asawam. Amangan kit dino adda milagraw ngar aramiden na. Magrat ko lakit diti tanged na, no matiliwak nga damilagro ngar aramiden na. May mayat ko mga main, no may sa nga opisina ti ayan ti trabaho yaw. Naimas ti kari-kari nga inlutom, ana. Tapno magustuam, sir. Talaga nga inimas ko ti timplana para ken ka. Apay para kanyak. Saan matasisyak ti mga na? Adu tayo amangan. Joke, sir. Da kayo lang amin ti mangibagbaga, anaimas ti luto. Uray di da ibaga anaimas, no maganasan da ti mangan, kaawatan anaimas ti lutom. Kanayon mo't di maibos ti masida nga ilutok, sir. Kaawatan na nga rod, anaimas na maibus akanayon. Sabagay, husto ti imbagam, sir. No saan anaimas, saan maibus. Bantayam ti katulong mo. Tanakitak amayat ti rarabakan da iti asawam. Ti sinalbag akatulungan, ampang ababay, kasaritak man inton sumangpat. Imbaon ko nga miniji tiyandaan. Ay naanak ko, kaadwan akatulong, kat kayat da akwartaan ti amo da alalaki. Saan lang ang akwarta? Kayat da pa'y nga agawon ti asawa ti amo da babae. Nagpaiso da ita.
Nang runa kat adda itsura ti asawam. Ay, sana mabalinda ito Diyak ipalubo sa madaan iti relasyon ti asawak kanday di at chimay. Rumbang laang. Ngam narigat met ngamin ti mangala iti nagagat kan matalek akatulaw. Ay, day tangarod kat nanang. Amangan no makatumpong tayo pa'y iti agtatakaw. Oh, apay kasta ti rupam. Kasla kad suuran. Masurunak namin ka ni Mario. Kan iti katulong mi. Apay ka di friend. Ada ka din nakita mga aramid na? Nakita ni nanang nga green nabak da kano iti kusina. Ha? Gapo ka dit agrin nabak na? Kasurun mo ida? Apay nga minasaan asyak ti karin nabak na. No kayat mo asikat ti karin nabak na. Sikat ti umuna amang rabak ken kwa na. Sa bali mat, tamanga pa ken kwa na ti kanayon mo nga aramidan. Kasano kat babaero mat ngamin? Ada ka din napanagnagam a babae na, friend? Ha? Awan pa'y matkit di. Oh, matlagayam. Ti balakad ko ken ka, friend. Saan ka unay nga agim-imon, ta mga nudakas, ti ibunga na. Masapol akasaritak dagijay inton makasangpetak iji balay. Apay ang nagkuyog kayo asim mangpet? Da kayo, Mario kan Ana? Ha? Ni? May samot ngamin ti pagnaan nga agturong dito balayo, ma'am. Naggapwam ngamin, si ka babae? Imbaunak ni Nana Nena agim matang. Idi agawidak, magmagnamot ni Sir iti dalan, ma'am. Kat, kayat mo matan, tinakikuyog. Nagpaudi ka kumaa, wano imuna ka. Jaske kayo kitdi. Ne, nagalaslakit din ti panagsasaum, Maylin. Di adal ka di? Wano saan? Saan mo adamagan no di adalak wano saan? Tamon ti songbat ti saludsod mo? Wen, mabalin adi adal ka. Ngam saan iti aramid? Apay, ada ka din inaramid ko, amadi? Ha? Sige man, ibagaman kanyak. Sika, ti adaramid na. Nay, apay analiday ka manan, bro. Kanayon samot day ta kinaliday mo. Parikot ko ti asawak, bro. Kasla armalay tingiwat na. Kanayon nga agbusingar. Tanya kanila unay ti makagapo. No apay nga agbusingar ako nam. Basta da makita na akadwa ka magna. Wano makisarita kanyak. Sa balin ti adda iti utak na. Ay, no siyak ti gasta. Adda tapno gungunana. Numet ngamin maminsan. Ti katugangak ti mang sul-sul-sul ken kuana. Ay, day tamot ti madi, bro. Katugangan, ama di ti aramid na. Imbes sa bagbagaan na di anak na aman nang imon. Ad-dakit di, arubruban na. Adda pang ibaunaken ka. Ingkaalaan ti impaw iti gayem ko iti ibagak nga adres. Adayaw ka di, Nana? Saan unay nga adayaw? Mabalin mo apag naen. Iti labos laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayaw nga rudno kasta, Nana. Ay ingkakidain. Nakasurat di ta papel nga inted ko ti adres. Tapno saan mo amalipatan ti kalyay ken numero ti balay apapanam. Sige, Nana, matungpal. Mabiit ka lang ijay Saan ka makitungtong manag? Biro kakpay matikunayo abalay Nana. Agdamagakpay, no saan ko amasarakan adagos. Ay basta agawaam, saan kang agbaybayag? May sambut mo ka di ita day tar aramidam, bro? Ika gumaak, bro. Ayun gaya. Umay ka di ita jay tao apadpadaanan ta ang mga alay ti papeles? Day tamat ti kunana. Mabit na ito'y. Tadwa ta ang mga ramid, bro. Adaytan, nalpaskon. Nalpas kumatan ti papeles, bro. Intaman pa'y Jerwar. Pagururayan ta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpaiso di tarwar. Tamakita ta no addan jay tao. Wen, kaya nadamot kantin iti asidag. Mabalin nga ijay ti pagurayan ta. O sige, taawagak. Ibagak nga ijay ton ti pagkikitaan tayo. Sige.
Dandanimot siguro dayjay. Ne, bro. Anya tikit kita ijay ruar. Nimot ana akatulong mi dayjay. Ne, apay nga da itiruar ti opisina. Amangan no da ibagana. Ayan ti katulong yu, bro. Jay kadi nakaberde. Nagpintas a babae, bro. Wen bro, iso dayjay. Kaslad da birbiro ka na. Isumat lagayam apagimunan ni bakat mo. Tanapintas. Aguray man basit bro. Amangan no addakit di ibagana. Pakikita maten, no addan jay tao nga urayan ta, bro. Imbagak matkit di, nga iti unag ti kantin ti pagsasarakan tayo. O sige bro, inak pa iti ayan ti katulong mi. Sige, bro. Kumita ka kadi iti ruwar iti sarming atawa. Nimat Mario dayjay, ada ka sarsarita na. Ha? Dagiti awanan bain? Tagsinarak da pa'y di ruwar ti opisina? Asino ti babae? Ti katulong mi. Taumay na pa'y surutan ti asawak dito eh. Ay, aguray ka man tarumwarak. Ay, saanan, friend? Amangan no adda may imbaga ti katulong niyo. Kita laangan dito'y tawa. Anya nga tati imayan day ta babae dito eh. Umay nakitaan di asawak. Pimanawan ti babae. Intudo ti asawam ti may sa akalye. Agturong ti babae ijay intudo ti asawam. Pag sinarakan da siguro ijay. San ka nga agatap adagos? Damagam tupay ti katulong mo. Apay nagsinnarak kayo ka ni Ana ijarwar ti opisina? Nagsinnarak? Amom ka di ti ibagbagam? Aglibak ka kadipay, kat nakita ti dua mata. Damagam kin ni nanang no apay anapan ni Ana ijay. Saan asyak ti ginagara na ijay? Apay nga ron nga da ka ijay? Saan ka di arumbang nga iti opisina ti ayan mo iti dayjay nga oras, aber? Adda kami iti kantin kin ni Chris. Adda ururayin mi at hao. Mas daawak iti nakitak ni Ana nga adda itirwar. Inasitgak ta dinamag ko no apay nga adda ijay. Agdamagak man kaninanang. Nupudno matlang day tang ibagbagam. Iso ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana ijay. Imandarmanen tilaing mo nga agatap. Pudno ka di ti imbaga ni Mario. Ada kayo ti akin nakam iti ipapan ni Ana iji asidag ti opisina ni Mario, nanang. Adda nang ibaon aken kwa na. Ngam saan nga iji opisina ni Mario. Adda na pan na inala apaw 8. Matlagayam. Apay nga rod, nagsarita dapay, sakbay anapan ni Ana iti papanan na kuma. Ay day tati amuam. Amangan no adda sa bali amakagapon no apay. Inak man iti kusina. Tadamagak man day di babae, no apay nagsarita da ni Mario. Sige inkan, damagam no apay. Tanay, nasakit ti ulo. Kaslam alam minak pa'y kiday. Inak man pa'y ijay silid ko. Amangan no aggurigor kayo mutan, nanang. Nalabas kamot, Maylin. Pagimunam amin amakitam. Nabayagan akatulong tayo ni Ana ditoy. No talaga akayat ko timang loko, idi kumapay. Kan may sa anak nga arsab. Nga ta? Apay nga rod nakita ni nanang asinurot mo iji banyo. Anya manen asinurot iji banyo akon kunam. Ay, jak ammo nga adda ijay. Idi napanak, adamot gayam tao ijay. Iso asaan akon nga imunag. Kat na imbaga ni nanang asinurot mo kano? Aya po aya, agpata kayo anagrugit, ti pa nagpampanunot na. Di mo man iraman ni nanang ko ditoy? Tapno awan di pagduaduan nyo. Pagawidan nyo ni Ana. Saan kan amangala iti katulong? Asino nga rod ti agtrabaho dito'y balay? Sapay agsakit ni nanang? Umikat ka nga agtrabaho. Tasikan ti mga sikaso kadagiti ubing. Aglaba, kan aglinis! Itatada tayo amin iti sango ti lamisaan. Danggin nyo kumatibagak. Nauma akon, iti kinalaing yung agatap. Anya ti kayat mo asawan? Nangedeng akon. Tapno agsardeng ti panagim imun ni Maylin. Pasensya kan Ana. Ngamkid dawag. Nga agawid ka pa'y.
Dayta kumamot ti ibagak, sir. Kayat kun ti agpakada. Tapno awan ti puon ti ririyo. Agyamanak no maawatam ading ko. Nagagat ka na singpat ka akatulong. Ngamno iso ti pagtalnaan ni Maylin. Aramidem ko man. Maawatan kayo, sir. Talagang agpakada akmat laeng. Kat, ibagakmat kada kayo, Nana Nena, kan Ma'am Maylin. Nalinis ti konsensyak. Awan madi nga aramid ko. Si papalubos sa kiti panagawid mo, ading ko. Pasensyakan. Adupay ti mabirukam anasaysayaat nga amo. Kasano da ito yan, nanang? Awan ti agasikaso ka dagiti umbing. Awan ang trabaho dito'y balay. Ay, dayta nga raw danakaw. Pinagawid mo ti asawam ti katulong. Sapay imbaga na asan kanun ang mga alay ti katulong. Tapno awan kanu ti pagat-atapan ta. Bidot sa ti atap taken kwa na. Pinapanaw na laki nga raw ti katulong. Ay, jak kabailan ti trabaho ti katulong. Tanasakit dagiti saka ken sikat kaw. Uray siyak mo tananang. Sayang mo't no umikatak iti trabaho, akas ko na ni Mario. Hanggang kasanon dagiti agad-adal nga ubeng. Asino nga iti mangitulod ken mangsukon kadakwada. Awan met nga rod maibaon. Agbabawi ak iti kanayon ko a panagatap, nanang. Dakayon tumot ngamin. Kunak ngamin no adda pa nagasem ni Mario iti katulong gaputan na pintas. Ita, duwatan a marigatan. Trabaho tanti trabaho dito'y balay, nanang. Ay, agbabawi akmo't iti nararamid ko anak ko. Ita, saanan akayat ni Mario ti mangalay ti katulong. Ay, aganos ta, gapumot laeng iti aramid ta. Liklikan ti agatap ken agpadakas, tapno maliklikan met ti apa. Panagtalak ken pamatag met ti kasapulan, tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.